Ntawm no kuv yog Ntxawm niam os. Es kuv nrhiav nrhiav Ntxawm txog tav no es kuv nrhiav tsis tau Ntxawm lawm es kuv xav thov kev pab ntawm kuv cov Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob hauv lub ntiaj teb no. Es yog leej twg siab dawb siab zoo, nws pab kuv li cas los kuv yeej yuav ua nws tsaug, kuv yeej yuav tsa tes ua nws tsaug. Kuv tsis muaj dab tsi pauj nws los Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nws thiab os. Es kuv paub hais tias kuv tus ntxhais mus lawm ib hlis ntau txog tav no es tsis pom nws los li os. Tsis pom nws los es kuv yeej xav tias nws yeej tsis muaj txoj sia nyob lawm. Es kuv thov kev pab ntawm kuv cov Hmoob uas tus muaj siab dawb siab zoo pab kuv, ces Vajtswv yeej yuav foom koob hmoov rau nws os. Kuv cov phooj ywg, kuv ces laus laus lawm twb ua tsis tau dab tsi li os. Es kuv fam lus li no los rau nej xwb os. Kuv ua nej tsaug nawb.